Mondorsing Ingti Duarbagori APHLC amaiphu ahin pen ex EM Ruton Ingti aphan lamvoi kipipon. Langhin aro KAWJF Rebecca Singnarpi atum ahin pen inut keche aso beha klembangphu Karbokta Bajok puthot pherangke amei kangnipon. Mondorsing Ingti Duarbagori APHLC amaiphu ahin pen ex EM Ruton Ingti aphan lamvoi kipipon. Lasonsi Jakhongpo niphai 29 arni lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara along APHLC amaiphu Mondorsing Ingti lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang ex EM Ruton Ingti pen Kalili Kalanglang News along APHLC asong aphan lamthe karbokthap aputhaksi lamthe kevoi pipon. Tangte angton alamthe kelongponji aphan pherangke amei along APHLC amaiphu akehai Mondorsing Ingti kaningjepon alamthe penle non angton pen arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini dak nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen nanglitum media aphanta aphrangsi kardom pipajirlo, nanglitum apor nangchen pen nelitum along kevang thekpo. Lasi pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum dak Duarbagori ex EM Ruton Ingti aphan lamthe the theni abangke nelitum sitame alangliphan voidun nangkokji pusi nelitum laso lamvoi kipiji aphansi nelitum sisik sedangponlo. Lasi alangli Ruton Ingti komatlo pute alangli abangke party keklem aron chinine pin pensi alangli abangke automatic pensi alangli abangke halaso ahut MAC ma nangchepahaidunlo. Alangli party aphrangsi pen langdam pute halaso sitame alangli ke primary Congress along sitame tanong ta member ta bibon. CC committee along kedoji kali. Lasi halaso ahut alang kemathadam chininedet politics kopi apot kosonsi keklem nangji ma, ba joi-o ma, titi nangkok. Lasi nelitum APHLC atum aphan nangpulo, latum ke komantu ne pen ta hai un-e pusi nangpu. Lasi kehai un ke-un-e alam abangke lake nelitum si chini. Ruton Ingti le nangchinidun nang kenangsot kali. Lasi halaso ahut alangli MAC nangthurdun cheng ahut sitame alangli ke directly si MAC nangthurdun thitlo. Aron en abangke alangli primary along si, primary membership ta alangli member ta ave, CC along ta ave. Laso apotsi alangli first MAC nangthurdunlo, alangli haidet. Halaso ta alangli ik Mohen Ingti jongsi thilonle pute alangli haihe laso sitame. Sitame aphi abangke election jut, election abangke aphi abangke council along Congress ingni-et aphi si alangli ke by election lo, by election lo. Ine ta Congress si council kecharilo pu amatsi rat atum belek aphan alang vote pipe si alangphan vote joklo pahaidet. Amatsi alang vote, election kethur joipik tin ko. Alangtum ke Duarbagori arat aphan chini mati chinine. Halaso. Kar Duarbagori ko arat ko-ansi keduk kesung ma chinine. Kopi apotsi chinine pute alang ke Diphu along si kethe mane. Diphu along si jirpi jirpo don rap dolo. To halahai do don rap chepadun nangne, jirpi jirpo chibi nangne pu alangli. Sitame Duarbagori along party keklem nangji a principle koson ma nangchinidunde det apotsi alangli abangke nelitum APHLC aphan nangsorsor nangkoklo, nangpu nangkoklo. Alangli chininede, kosonsi party pathu no, dak rat atum pen kechingki chethan nangji ma pu. Pen alangli jongsi lang ta kemeret, kechokret pute kopi apot alangli chitrek voilo. Alangli Duarbagori arat aphan nangpamanghu. Halaso ta nangthurdunlo, haidetlo. Sitame alangli chibuji nangji. Ta chibujije. Kopi apotlo chibuji nangji pu neli pudam abangke. ASDC ningkan 15 Congress atum aphan kechok ketheng, social boycott chibi, achu kangpi, sandal ale kepa-i, aphu, tharmit aduk ketei, la-an anta avelo. Sitame alangli kopilo haidet aphi abangke, hala ASDC along a-leader atum pen si alang ke jirpi jirpo. Congress along keklem kepaduk nei nei atum aphan abangke alang chitula. Pen alang la jongsi keme kerat kechok rat te kopi pusi alangli remdet lonte. Alangli along, monit atum dodun nangji pulo, pi apot dodundedet. Tangte isi alam arjule la KDF Richard Tokbi kethur ahut, kopi pusi alang along duntoi. A-leader atum kopi pusi Richard Tokbi along dunla. Alang kam tong pipedet ma, contract tong piponpedet ma, mate kelang ponpedet. Jongsi lang ponlo pute, tohoi si lahai monit atum Richard along dunla. Jongsi langledet pute kopi pusi langledetlo. Alang kelangledet ma, mate lang seta kopi pusi hala Richard along dunla. Aning pangsam thekthedetlo. Lasi nelitum kipuji abangke lalo, alangli jongsi kemesen abang pute alangli chidothip nangji, Congress chidothip nangji. Pini chitherak re ma, alangtum si Duar Bagori arat aphan pamanghu. Je Congress pen, BJP dolo, BJP pen ako non Congress vanglo. Congress atum la-an si keme ret pute pi pusi BJP along kedun chengtoilo. Kedamtang election ahut sitame theklonglo, Karbi Anglong arat atum theklong pronglo. Vothatlangso asonson, Mansing Rongpi aphan asonson seta Congress pen hai-et MLA, nangphan abangke HD minister nangpipo, nangchethanpet non, BJP pen le nang MLA chephai noi pusi Himanta Biswa Sarma chak pen amat, Mansing Rongpi ta MLA hai, Congress pen haidet chethanpet, ako BJP pen si kethurthu. Ante alangphan HD minister pi ma pipe. Lapen Jagat Sing Engti ta Congress non kevangthu. Ante Jagat Sing Engti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonson, Joyram Engleng asonson. Koson a-Congress lo lahai do. Lasi nanglitum kematha tha, Joyram Engleng CEM kedo henlo, Elephant Corridor, Tiger Project, eco sensitive, nelitum Duar Bagori aphan pangsam kangri jela henlo. Ante lason amonit atum si nanglitum mepik, Duar Bagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum, Roton Engti pu. Non la BJP atum aphan sitame Congress atum si kerai dunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke, deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri dam chonprolo. Sitame Congress atum si lake, non BJP a-government atum aphan, UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta pa-implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo, kote Telugu Desam Party pen JDU atum si, hadak regional party pensi central BJP atum an kepatikuk. Latum party hini dokok ajoine si pini BJP aphan ke central along ta pathutdetlo. Power exercise, power exercise longledetlo. Nanglitum Congress pen kehaidun le BJP aphan kepathut kali. Regional lapen Jagat Sing Engti ta Congress non kevangthu. Ante Jagat Sing Engti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonson, Joyram Engleng asonson. Koson a-Congress lo lahai do. Lasi nanglitum kematha tha, Joyram Engleng CEM kedo henlo, Elephant Corridor, Tiger Project, eco sensitive, nelitum Duar Bagori aphan pangsam kangri jela henlo. Ante lason amonit atum si nanglitum mepik, Duar Bagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum, Roton Engti pu. Non la BJP atum aphan sitame Congress atum si kerai dunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke, deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri dam chonprolo. Sitame Congress atum si lake, non BJP a-government atum aphan, UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta pa-implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo, kote Telugu Desam Party pen JDU atum si, Hadak regional party pensi central BJP atum aphan kepatikup. Latum party hini dokok ajoinesi pini BJP aphan ke central along ta pathutdetlo. Power exercise, power pa-exercise longledetlo. Nanglitum Congress pen kehaidun le BJP aphan kepathut kali. Regional party, TDP pen JDU atumsi pini BJP along ke alanglitum kingmaker lo, kingmaker ajoine pini BJP atum sitame alanglitum alam kroi nangkoklo ajoinesi pini UCC alam tangho, KAA alam tangho ta nangkangsam chot. Congress atum pen kali. Lasi nangtum pulo, ekmatro Hemprek BJP pe ta Rahul Gandhi a-leadership anveji pu. Lake Rahul Gandhi ke vang video conference pen nangningje chot. Ante hala BJP atum aphan Rajnath Singh ta vanglo, lapen ke L K Advani vanglo. Rat amei pilongsi chak kangdut lingke papeng te hai. Ante non Rahul Gandhi paplengji ma. Pen pini nanglitum a-leader Rahul Gandhi, JI sir alongsi kecharlidun la. JI sir aphan Rahul Gandhi arjulo. Nangtum APHLC atum koson pensi campaign dam pulo, netum ke constitution aron ateng pensi kedam, constitution a-book pon tangsi netum ke campaign dam pu. Laso pensi Rahul Gandhi ta non ke Parliament along Indian constitution otansi lam keningjedun do. Chetheklong ma chetheklongle ma. Lapen ke Sixth Schedule alam abang ke nanglitum ale avelo, chodordelo pu. Konatsi kechodordedetpo. Sitame non Karbi Anglong along Sixth Schedule a-power function longle. Laso ajoinesi tangka ko-an lone tribal welfare fund apoisa anta abang Assam aso nangchodolaplo. Laso apot nang-enlaplo, laso apotsi kavecho. Pini Sixth Schedule kopi apotsi Ladakh along, Arunachal asor sitame abang kopi apotsi kechehanglo te. Halatum state dodong ta kopi apotsi Sixth Schedule kechehanglo. La-an ale kave re pute. Pini nanglitum laso Sixth Schedule dokok ajoinesi EM ta kemanlo methang ta. Pen pini Team Karbi Anglong atum ta kemanlo. Laso apotsi Roton Engti keningje ke angkur kave alam. Pen nanglitum ason son aphan ke rat nangchini ale. Pini la-an le Congress keme re te klengdun, BJP along dundelo. Kedamtang MAC candidate Rajen Engti BJP along dundelo, Congress keme re pute. Kopi pulo? Nanglitum Congress atum ta pok la na aphan chot. BJP pen Congress ke bhai bhai lo. Kethan mo avelo. Kepachobei thai la, kepachobei thai avelo pute. Hapu a-party pen pu party, pu pen a-party pen hapu party. Na national party atum ke regional along nangdodun thekthe. Nangdodun thekthe mane pi pulo pute amethang jongjong atumsi longre nai tangka maha punon hor ok ta cholong chot nangji, longle robor abagan la-an la-an do nangji, lapen ke gari dami dami giri agari tame chenam long nangji, lapen ke hem ta ko-an lone atula atula nangtumsi chikim long nangji. Laso aphan matha dam chot ke. Laso apotsi pini Roton Engti ta APHLC aphan nangsorsar ke lalo. Kedamtang ahule alangli haidet pute, EM longdunlok pute, pini arni BJP aphan ba hala hingno pu alang sorsar damde. Sitame alang longdam, longdamdet ajoine si nangkekat chot. Alang BJP aphansi dover dam. Pen pini arni ta Roton Engti BJP aphan sorsar pu ya. Arni sita APHLC aphansi sorsar chot. BJP keklem kedam kechok kechok ke alang thek dolongledet ma. Pini PGR VGR alam sitame lo. Lapen kesang keron alam sitame lo. Lapen ke development amen. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong vangpo, vikas, vikas manang kehang achethe, alang jo pring-et, pring-et. Pini konat development lo theklo. Sitame Roton Engti atum la Congress atum pini pudun hai ma. Pudun hai he. Pudun hai he mane kopi pulo pute nangtum PGR VGR alam ningjedun hai he det kopi pulo pute. Uttar Purbil along sonso Bengali atum aphan kevan-o komatlo, halaso ahut HD minister no kichitang Khorsing Engti a-vote bank kichibon kichibiji ajoine Bengali van-o amat padothip. Ek nombor lo, lasi nangli halaso a-vote bank kichibiji pu ajoine Bengali papengthek. Komat lo keklem, kechokche. Congress atum lo lata. Lasi Congress atum pudun hai he, PGR VGR along le along ke chiyokdun hai he. Lapen ke kevang jelangan sitame nanglitum pulo, APHLC atum ke third, second si dover ko pu. Nanglitum ke mo, no, aphrang ke second, second ta bidalo nang ke, third arlo. Lasi nanglitum, ha, nangliphan nangli kematha pilo. Duar Bagori avo amonit atum vote nangjokpik le. Aphrang ateng tin kok ma nangli. Sarlamthe pu do, hako ko ason. Singnam pen ta volar bom pu halaso ateng si nangli matha dam. Roton Ingti sonson kebuji det pu abang pote. APHLC aphan si sorsar se, BJP aphan si sorsar ri, sitame BJP aphan sorsar hai. Pen non Deithor along elephant corridor kebi pu alam sitame, lahai komatsi keklem pote nanglitum Congress atum ta dak jorito do. Duar Bagori Congress atum ta dak jorito do do no. Lasi nanglitum Duar Bagori aphan ke Congress atum ta pachingthur un-elo, BJP atum ta pachingthur un-elo, lapen ke Roton Ingti jong hele hang charbu ne klemji tame klem un-elo. Nangli chipendak RCC adolong throksi pilo pu. Lake nangli pocket pen atangka aphan pen le nangli kipi kali. Lake rat atangka pensi nangli hangdun lo longlo. Nangliphan rat atum pipo si nangpahai. Nangliphan ajat ason sitame pahangdun nang pusi representative nangchetoidun. Pini nangliphan halaso ahut rat atum jongsi nangpahaidunde pute, laso dolong kevanji aphan nangli lam rat, hara sorkar atum nangarjuji ma nangarjudetji che. Rat atum ajakong pen nangli dolong throksi ta kevan longlo. Rat atum nangpahaidunde pu asonte nangli laso dolong ta van thekthedetji. Nanglitum, nangliphan rat atum vote nangjoklo, nangpahailo, EM nangpamanlo, power nangpilo, nangli laso adolong kehangdunji power dokoklo. Nelitum ta lason thakthaklo, APHLC atum ta. Rat atum jongsi nangpahaidet pute, nelitum sitame dolong punoi, tovar punoi, ba ajat se kechelang adim punoi, ambulance punoi, nelitum sitame kehangji power dokokji. Sitame nelitum aphan non rat ajakong nangpipedet lang pu aphan chot ke. Rat ajakong nangpilo te nelitum ta ajakong dolo. Nangli ta laso ke dolong throksi pen alam ke chipindak ver nangne. Lapen ke model hospital pu alam pen ke chipindak ver nangne. Kopi pulo pute lake rat akhi lake nangli khi kali. Rat ajakong pensi laso facility ke kelong dolo. Lasi kevangji lang sitame lahai ke chipindak reji ke aleve, nanglitum kethekser pute hala non Joyram Engleng Tiger Project jordet pute laso pute chi-withdraw tha nanglitum. Sitame nangtum chi-withdraw thekthedetji ke. Lasi nangli son lam, kalilik kalanglang, APHLC aphan nangkarbokdun abang ke nangli chokche, pen nangli halaso ahut BJP along kedun sitame komatlo kechokche, nangli si keja, nangli si BJP kedun keja ponbonte Congress along kedo atum aphan ta. Neli mata nangliphan vote nangjokveklo, ante nangli si kepalu nangli kopi pulote ko BJP along ta dodun thuti pede. Ako nangli Congress anta BJP dun nang nangli si keja. Sitame non abang ke halaso BJP mesen pute nangli pulo. Congress hingno pu ajoine si nangli ta BJP kedunlo ponte. Ante non abang kosonte Congress mesen pu ako nangli keningje thulang te. Ako Congress kechevang thulang. Paphiphi paphirang alam chot si keningje re. Pen nangli chimathatha. BJP along kam keklem ke, Diring along Moikok Ingti keklem ahut pen tame halaso pen ta neli cherapdun. Halaso keklem ahut Roha along gari chingkoi. Halaso sitame neli akong kalidet sitame neli halaso sitame rapdun. Lapen kedamtang BJP atum ko-an ma dak kam keklem PS Mondol Committee keseng an ta neli chepadukdun. Pen Congress along ta lason ta thaklo. Sitame nangli son son a-leadership abang ke mo nangpahaidet sitame nangli keklemji ke kopilo pute, hala nangli along keklem chepaduk nei nei atum aphan ke nangli cheturlapji, lapen hala nang chepadukdunde atum aphan ke nangli facility pichotji. Nanglitum chebujije laso alam nangji. Kedamtang Congress atum ta la-an chebuji re pute ASDC atum aphan langpon pide nangji. Congress atum aphan konane kechinek keholo atum aphan si ha aphi abang ke Congress haidet abang ke hala ASDC pen adun atum aphan si facility piro. Congress atum akam keklem chepaduk ko-an lone amek nang ajin jangje ano jangje kechepaduk atum aphan ke nangli facility pima. Pipe, neli mata nanglongdunde ke ante. Lasi non ke Roton Engti aphan pahaidet pusitame lake mo nanglongdunji ke non BJP along a-leader atum si mo kam ta longleji. Pen nangli jongsi kemere pute pini kopi pusi Dolamara along a-leader atum anta nangliphan nang-iri la. Kedamtang nangli BJP pen ithurdun ho. Nang-iridunde nangji pulo ke. Nangli keklem chokche ajoine lo lake. Lasi chitherak non, lasi neli. Nangli jongsi ansose laso alam APHLC aphan nangsorsar bomlang pute, neli nangningjeje si ong lang. A to Z neli mo keningjeji. Halaso ahut neli apor dolang keningjeji aphan, jongsi kenangji pute neli apor halaso ahut ningjepo, lasi pini abangke nangli chiri-rai noi, nangli party akam keklem kejoi ke akam kali, nangli ke arlu krak krak, athe nangcholonglo, si halaso ateng si non matha. Pen nangli helo, ingrup kethom chehang, chehelang bong thor lupchok pu sarlam thek pu te lahenlo. Nangli la-an kethek kere ma pu ante non pini arni, BJP aphan chojeng bat jor ta sorsar tu ahep pu hai he. La APHLC aphan si, nangpudun chot. Keklem nelitum kopilo CM EM manlo ma, MP MLA manlo ma, man me, council chari long ma, chari longle. Pini BJP kechari ajoine Karbi Anglong keduk ko-an lone kesung, ko-an lone mekri meklang kedo, laso alam aputhak abangke nangli chojeng bat jor ta jongnon hai he. Laso apotsi nelitum APHLC pen kening duklo, nangli lason alam keningje ke. La-an alam lam, ningje si neli lam, dei choro kardom. Lasonsi kedamtang Jakhong po niphai 24 arni Karbi Anglong arlo nangdodun chot inut keche aso chainong abeha klembangphu Bhutia Ali pu abangphu KAWJF dunbangphi Rebecca Singnarpi atum aphan lamthe karbok tap. La-an chot ta kalisi hamphang asong do-an lapen pherangke klembang atum aphan kalili lamthe karbok tap alam ke penang an birta chetai along paklang ponlo. Tangte lapuson ilitum alongri mate Karbi Anglong arlo nangdodun chot akeche aso atum ilitum Karbi arat mate hamphang asong do-an aphan ekelang plot aphan ke langding poma mate kopi akangsai si piponji. Tangte pherangke amei kangni pon along alanglitum alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pherangke abitung aphan kardom pajirlo neli ahin pen kardom. Nanglitum lapu-an nelitum aphan, apor nangpidun pen, nanglitum aphan sai depok kami nelitum along nanghumridun pen, nangchetongdun pen nanglitum aphan suri suri akardom pipajirlo neli ahin pen, ansose nanglitum aphan seme Arnam ahirjume nanglitum akai along tame nangpapilonang. Tame nelitum along non akesung akeboi along nelitum along nangkarjapdun. Nanglitum tame keklem kedam kemesen nangji aphan pusi nanglitum nangcherap nangpakurvangthu, nanglitum media bitung korte atum aphan tame choro parlo. Lapen ke nelitum damtang, tarik 24 arni aghotna ke lapusonlo, hala Bhutia Ali pu. Ilitum Karbi Anglong arlo alang bepar nangkeklem, non het pen kalilo bepar nangkeklem. Labangso bepar nangkeklem along la damtang an kechingki kechethan keningje along sitame la kanglit, lapen ke lam kanglit lam kangther keningje lason dokok titi. Lapen ke parnisi nelitum laso press meet kedo nangkok athe ke lason henlo, Bhutia Ali abang nelitum karjudun ahut nelitum aphan nangkethak dukolo. Karbi Anglong arlo si, song ongchotlo, lapen ke media ta ongchotlo. Ke Karbi Anglong asong atum, Karbi Anglong a media atum ke kopi pulo nelitum media hi adat pensi, kechochot, mane chepaplangchot, ma song team chebonai sitame nelitum media atum aphi pen. Ma, media korte atum sitame lapusonlo pusi alang ahin pen keningje pon. Ningje longle pu ke lake chobai alam. Athe nelitum kosonsi, ningje longle, alang ningje longle pen nelitum kosonsi ningje long pu kebok ko. De ningje longlok alam si nelitum keningje long pu nelitum press meet kedo. Athe press meet ke ine kedo ta phingno. Ningje longle alam pu tangte nelitum ta lam pahancha thekthe, lam bok thekthe. Athe nelitum along komatsi laso keningje ahut hakhi sabor do ma nelitum along sob do. Alangtum along, nangkedun ajirpo atum ta bangphli do, latum ta arna arjudun longlo laso alam ke. Laso nangkarjudun long ahut amen ta neli sung-etpo, Jamal ta do, Saidul ta do. Lapen ke hala inut amonit amen abang chinine. Tame la Bhutia Ali nelitum aphan nangkachesong, aning nangkethi, laso ahut ke latum nangthekdun longlo. Latum abang pulo, laso sabura ke aphu heno baideo pusi nangthekdunlo. Sitame aphu heno pulo tangte kosonsi la bepar hajar klem thekpo. Aphu heno pulo tangte kosonsi Karbi Anglong arlo ladak pen hormu ponlo tangte ne lapu pen pon nang pon pen ne laso kesung jokpo, kosonsi chinipo. Lake aphu heno kali, aphu heno atum tangte hat bat kedam tap damphru, ahem arit chelang thekthe, chelana thekthe, apiso so han chematha thekthe abangsi aphu heno pu nelitum jongdamji. Lake aphu keheno amonit kali. Lasi amethang ningjedet pen ningjeje pu alang ke ningje un-e. Athe kopi pulo, Karbi Anglong along nongno kevan amonit aphan pulangte kechokche amonit aphan akangsai along ke kechok jongdun nangne. Kechok atum alongsi abidun pu ma, chokche atum alongsi abidun pu ma, neli mathadamji abang ke, neli jongdamji abang ke. Athe nelitum arje dingpiklo, nelitum asong along complain kevang te arong arong pen chainong kangbo a-complain kevang. Sitame nelitum kiri kekurup asai kedeng arje dingpiklo, nelitum longle an kekiri kekurup asai deng ta. Sitame nelitum lapu kiri kekurup asai kedeng nelitum chiklo jon soselo. Latum kepon jirlo pupe, phirlo pupe, kenam lone, kenam ne lone, gaonbura along kaus dolone, ave lone, latum lapusonsi din rat kepar latum a-mistake ave. Sitame nelitum ajo ason ta tondunpo, langdunpo. Latum ton kelangdun ahut ta kopi pulo nelitum aphan so-arlo pi banghini vet konang chesong dokok titi. Apotsi nelitum ta lapu langdunpo, thekdun long sitame luklok titi. Lasi latum paparpe ajo ta nelitum ponpe pu ningje un-e. Anke Karbi Anglong arlo nelitum nongno nelitum nangklemkle pu alangtum ningje un-e. Bhutia Ali ke batai si hini vet akam kalilo. Nelitum aphan kaike sitame nangkangton, nangkangthi lason dolo. And aparni sita nelitum aphan nangkupilo, non amat, non amat nephan nangpanep thekte nangpanep mo, nephan case nangpite nangpinon. Nangtum aphan CM si nangketoi ma, EM si nangketoilo. Lahai kiri at ketarlip asai kedeng nangtum so-arlo pi pusi nelitum aphan nangpu. Ahoklo nelitum aphan bang, nelitum aphan a-complain kevang atum jongsi nangri pitha, nangri tarlip pitha, lapen ke nanglitum nanglangpidun chartha putangte nelitum ta thekthedet, chininedet sitame nelitum ta aron ateng ke chiklem nangkoklo thekthedet sitame. Sitame laso aron ateng nelitum kechedeng pensi alangtum abang ke ohongkar putangte kosonlo. Alangtum keklemdam chok-olo ma ante, alangtum keklemdam choklim putangte Karbi Anglong arlo alangtum kevang ta latum kosonlo pupo. Kephere kethirik avedet ke latum hormu ke paparta latum ke. Non ke hormu ke konat pen evanpo, kepon ta ili asai ili dolo putangte checkdunji putangte belek asai pen latum keponji. Latum kepon ta ajo nelitum la kaproof nangpi un. Ajo ko-anlo 1 baji 2 baji latum keponpo. 1-2 baji ponpo, anke nelitum ke laso kiri kekurup asai kedengdun ahut kopi pulo lam kangtang nangthakji. Abagar dun sedeng pikpik. Athe latum si alam ke pinkhat laplo, than laplo. Te bidi ke pipe putangte bidi ke thekthe chinine. Te nelitum ta ahoklo, nelitum klem thekthe damde, dam thekthedet sitame nelitum ta kopilo methang asai ke chiklem nangkoklo. Te laso kechiklem pen ajoksi nelitum aphan ahok chokche, nelitum aphan nangpudun nangparidun tangte lake alangtum kechokche ma, nelitum si kechokche ma lake nelitum hakhi nangpilap un. Halaso arni Bhutia keningje kopi pulo. Amuk asopi dak Langhin si bhara kedo, Belti office anung, laphan non mat arrange ta mo pu. Komat aphan phone ke-call putangte lake Sonjoy Langhin Boro ex army retire. Laphan si phone call lo. Laphan phone ke-call ke kopi pulo, laso asopi aphan nepdammo non mat, laphan ke phone ke-call chot ke, lake vangve, ako phone ta receive si. Angthin thepi. Pherere, kithi kereng chetap te. Pusi halaphan kethanlo, alang Bhutia Ali abang kehoilo. Sitame hala abang thakdun pilo, ne phone call ko laphan hangpo pusi thakdun. Sitame neliphan ke nang-call ke. Kopi pulo neliphan nang-call ke te ke neli dak golti ave. Neli ta kechokche adim do putangte neli phereji. Ta kechokche adim ave putangte neli kosonsi pherepo. Aron along ke aron si kethe. Si laso sabura mang pulo laphan non mat nepdammo jail thapo. Lasi konat through pensi neliphan nangkenepji ma, konat ajakong pensi neliphan nangkebengji ma, labang neli chini tungtung. Lapen ke Bhutia Ali aphan ke nelitum Karbi Anglong arat aphan atok ano kedo. Lapen ke hamphang asong do-an, lammet asong do-an, lamchong asong do-an, lapen ke pherangke abitung do-an aphan sitame neli pachinilo laso channel hui pen Bhutia Ali aphan ke Karbi Anglong arlo koya ke bepar hajar nangkeklem. To chainong chelong nangkenam lapen ke bi phak pu nangkenam ke laphan abang ke theklongledet nangpo. Lapen ke theklong abang aling si